Саха автономията тэриллибитэ 100 сылынан Таатта улууһугар ыһыах түһүлгэтигэр тойон сэргэни туруордулар. Тойон сэргэни норуот маастара мас ууһа Сүөдэр Чээрин ый кэриҥэ анаан уһанан, ойуулаан, мандардаан чочуйан таһаарбыт. Сэргэни туруорар үтүө түгэҥҥэ Үөһээ Бүлүү улууһугар Олоҥхо ыһыаҕар Тааттаны ааттата туруммут кыттааччылары алҕаатылар. Жанна Бурмистрова. Сибэкки симэхтээх хатыҥ хаймыылаах Хадаайы мааны кырдалыгар Аал Луук маһы туруоран, 2008 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕа тэриллиэҕиттэн Таатта дьоно манна түһүлгэ төрүттүүр, алгыс түһэрэр. Өрөспүүбүлүкэ 100 сылынан тэриллэр сарсыҥҥы улуус ыһыаҕын көрсө бары сиэри-туому тутуһан, тойон сэргэни астыбыт. Туску буоллун! Туску! Уруй буоллун! Уруй! Айхал буоллун! Бу тойон сэргэни норуот маастара мас ууһа Сүөдэр Чээрин ый кэриҥэ анаан уһанан, ойуулаан, мандардаан, чочуйан таһаарбыт. Бастакы сэргэтин устудьуоннуур сылларыгар уһуйааччыта скульптор Петр Захаров салайыытынан оҥорон таһаарбыт уус Чээрин маһы кытта алтыһар сылларыгар барыта уонтан тахса араас сэргэни сандаардыбыт. Айа сатаабаппыт хайдах баарынан былыргы традицияны тутуһан, холобур эти оһуора буоллаҕына Өксөкүлээх Үөһээ Бүлүүгэ оҥорбут сэргэтин оһуора киирдэ ити. Уонна республикабыт 100 сыллаах эмблемэтэ киирдэ уонна Дьөһөгөйбүт төбөтүн оҥордум үөһээ. Күн бүгүн Үөһээ Бүлүү сиригэр Олоҥхо ыһыаҕар айанныыр Таатта делегацията Хадаайы томторҕолоох ньууругар килбэйэр киинигэр анньыллыбыт тойон сэргэ сырдык сыдьаайыгар сыстан, бу үтүө түгэн кистэлэҥнээх эйгэтин арыаллаһан, арчыланан алгыс тылларын иҥэриннилэр. Таатта ырыатын-тойугун, олоҥхотун ноо дэттэрэ ыраах аартыгы тэлэр 91 киһи ортотугар 14 киһилээх Дьохсоҕон олоҥхоһуттарын бөлөҕө баар. Хайа улуус ордук сахалыы ийэ тылынан саҥарарый, ырыатын-тойугун, өбүгэ үгэһин илдьэ сылдьарый диэн дьэ ол онно улахан дьэ аатта улахан күрэхтэһиилэрдээх буолар. Дьэ онно тиийэммит дьэ Таатта улууһун аатын, улууспут аатын ааттатыахтаахпыт, улуу дьоммут ааттарын ааттатыахтаахпыт. Уонна саамай үөрүүлээҕэ диэн бу быйылгы 15 олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүүгэ Исидор Никифорович Барахов төрөөбүт, үөскээбит дойдутугар ыытыллара үчүгэй. Онно дьэ бу биһиги улуу Былатыан ыччаттара дьэ баран эрэбит диэн. Түөрэх түспүт төрүт сир алгыһынан арыалланан айанныыр Тааттабыт дьонугар Үөһээ Бүлүү сиригэр дьолуо түгэннэри, күннээх түһүлгэни баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.